নমস্কাৰ আপোনালোক সকলোকে অসম ফিউচাৰ ইউটিউব চেনেললৈ স্বাগতম জনাইছোঁ আশা কৰোঁ আপোনালোক সকলোৰে ভাল আজি আমি এই ভিডিঅ'টোত শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ ইউনিভাৰ্চিটি অফ হেল্থ ছায়েন্সৰ BSc নাৰ্ছিং ডি ফাৰ্ম বি ফাৰ্ম আৰু পেৰামেডিকেলৰ কিছুমান MCQ আলোচনা কৰিম যদি আপোনালোকে আগৰ পাৰ্টবোৰ চাই লোৱা নাই তেন্তে প্লেলিষ্টত গৈ চাব পাৰিব বাকি ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ চাব লগতে হোৱাটছএপ আৰু টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপত জইন হৈ লওক নম্বৰ 1 দ্য প্ৰাইমাৰী মেল ছেক্স অৰ্গেন ইজ পুৰুষৰ মুখ্য জনন অংগটো হ'ল অপশ্যন এ পেনিছ অপশ্যন বি টেষ্টিছ অপশ্যন চি স্ক্ৰটাম অপশ্যন ডি প্ৰষ্টেট এই কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি টেষ্টিছ Question number 2 The testes are located outside the abdominal cavity in the উদৰ গহ্বৰৰ বাহিৰত শুক্ৰাশয় ক'ত অৱস্থিত অপশ্যন এ ইংগুইনেল কেনেল অপশ্যন বি স্ক্ৰটাম অপশ্যন চি পেলভিছ অপশ্যন ডি এবডোমেন কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি স্ক্ৰটাম Question number 3 The temperature of the scrotum is maintained at অণ্ডথলীৰ উষ্ণতা শৰীৰৰ উষ্ণতাতকৈ কিমান কম থাকে অপশ্যন এ 2 to 2.5 ডিগ্ৰী চেলচিয়াছ লোৱাৰ অপশ্যন বি 2 to 2.5 ডিগ্ৰী চেলচিয়াছ হায়াৰ অপশ্যন চি 5 ডিগ্ৰী চেলচিয়াছ লোৱাৰ আৰু অপশ্যন ডি চেম এজ বডি টেম্পাৰেচাৰ ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন এ 2 to 2.5 ডিগ্ৰী চেলচিয়াছ লোৱাৰ Question number 4 The functional units of the testes where sperm are produced are শুক্ৰাশয়ৰ কাৰ্যকৰী একক য'ত শুক্ৰাণু উৎপন্ন হয় অপশ্যন এ ৰেড টেষ্টিছ অপশ্যন বি seminiferous tubules অপশ্যন চি vas deferens অপশ্যন ডি epididymis কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি seminiferous tubules Question number 5 Which cells provide nutrition to the developing sperm বিকশিত হৈ থকা শুক্ৰাণুবোৰক কোনবোৰ কোষে পুষ্টি যোগান ধৰে অপশ্যন এ লেডিক চেলছ অপশ্যন বি সাৰ্টলি চেলছ অপশ্যন চি স্পাৰ্মাটোগনিয়া অপশ্যন ডি ইণ্টাৰষ্টিচিয়েল চেল কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি সাৰ্টলি চেলছ Question number 6 Leydig cells secrete লেডিক কোষে কি নিঃসৰণ কৰে অপশ্যন এ এষ্ট্ৰজেন অপশ্যন বি প্ৰজেষ্টেৰন অপশ্যন চি এণ্ড্ৰজেন্স অপশ্যন ডি ৰিলেক্সিন ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি এণ্ড্ৰজেন্স Question number 7 The correct sequence of male accessory ducts is পুৰুষৰ আনুষংগিক নলীসমূহৰ শুদ্ধ ক্ৰম হৈছে অপশ্যন এ ৰেড টেষ্টিছ ভাছা ইফাৰেঞ্চিয়া এপিডিডাইমিছ ভাছ ডিফাৰেঞ্চ অপশ্যন বি ৰেড টেষ্টিছ এপিডিডাইমিছ ভাছা ইফাৰেঞ্চিয়া দেন ভাছ ডিফাৰেঞ্চ অপশ্যন চি ভাছ ডিফাৰেঞ্চ এপিডিডাইমিছ ৰেড টেষ্টিছ দেন ভাছা ইফাৰেঞ্চিয়া আৰু অপশ্যন ডি ভাছা ইফাৰেঞ্চিয়া ৰেড টেষ্টিছ ভাছ ডিফাৰেঞ্চ দেন এপিডিডাইমিছ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন এ red testis vasa differentia epididymis then vas difference Question number 8 Which gland is unpaired in the male reproductive system পুৰুষজনৰ তন্ত্ৰৰ কোনটো গ্ৰন্থি অকলশৰীয়া অপশ্যন এ seminal vesicles অপশ্যন বি prostate gland অপশ্যন চি bulbourethral gland অপশ্যন ডি Cowper's gland কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি prostate gland Question number 9 The primary female sex organ is মহিলাৰ মুখ্য জনন অংগ হৈছে অপশ্যন এ ইউটেৰাছ অপশ্যন বি ovary অপশ্যন চি ভেজাইনা আৰু অপশ্যন ডি fallopian tube ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি ovary Question number 10 Fertilization in humans usually occurs in মানুহৰ ক্ষেত্ৰত সাধাৰণতে নিষেক ক'ত হয় অপশ্যন এ ইউটেৰাছ অপশ্যন বি ampulla of fallopian tube অপশ্যন চি cervix অপশ্যন ডি ovary correct answer to is option B ampulla of fallopian tube Question number 11 The innermost layer of the uterus is জৰায়ুৰ একেবাৰে ভিতৰৰ স্তৰটো কি অপশ্যন এ পেৰিমেট্ৰিয়াম অপশ্যন বি মায়োমেট্ৰিয়াম অপশ্যন চি এণ্ডোমেট্ৰিয়াম আৰু অপশ্যন ডি একট্ৰোমেট্ৰিয়াম কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি এণ্ডোমেট্ৰিয়াম Question number 12 The finger-like projection at the end of the fallopian tube are called fallopian নলীৰ শেষৰ ফালে আঙুলি সদৃশ অংশ কি বোলা হয় অপশ্যন এ ampulla অপশ্যন বি isthmus অপশ্যন চি fimbri অপশ্যন ডি infundibulum কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি fimbri Question number 13 The processes of formation of mature female gametes is পৰিপক্ক স্ত্ৰী জনন কোষ গঠন হোৱা প্ৰক্ৰিয়াটো কি বোলে অপশ্যন এ spermatogenesis অপশ্যন বি oogenesis অপশ্যন চি ovulation অপশ্যন ডি fertilization কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি oogenesis
Question number 14. Oogenesis is initiated during ডিম্বাণু জনন প্ৰক্ৰিয়া কেতিয়া আৰম্ভ হয়? Option A puberty, Option B embryonic development, Option C birth, Option D menopause. ইয়াৰ correct answerটো হৈছে Option B embryonic development. Question number 15. The first polar body is formed during Option A meiosis 1, Option B meiosis 2, Option C mitosis, Option D fertilization. The correct answer to is Option A meiosis 1. Question number 16. Ovulation is the release of ডিম্বক্ষৰণ মানে কি নিৰ্গত হোৱাটো বুজায়? Option A primary oocyte, Option B secondary oocyte, Option C oogonia, Option D mature ovum. The correct answer to is Option B secondary oocyte. Question number 17. The first menstruation is called প্ৰথম ঋতুচক্ৰক কি বোলা হয়? Option A menopause, Option B menarche, Option C amenorrhea, Option D ovulation. The correct answer to is Option B menarche. Question number 18. Which hormone causes ovulation? কোনটো হৰমনে ডিম্বক্ষৰণ ঘটায়? Option A FSH, Option B LH, Option C estrogen আৰু Option D progesterone. The correct answer to is Option B LH. Question number 19. After ovulation, the ruptured Graafian follicle transforms into ডিম্বক্ষৰণৰ পিছত ফাটি যোৱা Graafian follicleটো কিহলে ৰূপান্তৰিত হয়? Option A corpus albicans, Option B corpus luteum, Option C primary follicle, Option D antrum. ইয়াৰ correct answerটো হৈছে Option B corpus luteum. Question number 20. Corpus luteum secretes large amount of corpus luteum প্ৰচুৰ পৰিমাণে কি নিঃসৰণ কৰে? Option A LH, Option B FSH, Option C progesterone আৰু Option D estrogen. The correct answerটো হৈছে Option C progesterone. Question number 21. The middle piece of sperm contains শুক্ৰাণুৰ মধ্য অংশত কি থাকে? Option A nucleus, Option B acrosome, Option C mitochondria আৰু Option D centriole. The correct answerটো হৈছে Option C mitochondria. Question number 22. The cap-like structure at the tip of the sperm is শুক্ৰাণুৰ মূৰৰ ফালে থকা টুপি সদৃশ অংশটো কি? Option A tail, Option B neck, Option C acrosome, Option D middle piece. The correct answerটো হৈছে Option C acrosome. Question number 23. The milk produced during the initial few days of lactation is সন্তান জন্মৰ প্ৰথম কেইদিনমানত নিঃসৰণ হোৱা গাখীৰক কি বোলে? Option A colostrum, Option B casein, Option C prolactin, Option D lactose. The correct answerটো হৈছে Option A colostrum. Question number 24. Colostrum is rich in which antibody? Colostrumত কোনটো প্ৰটিনে বেছিকৈ থাকে? Option A IgG, Option B IgA, Option C IgM আৰু Option D IgE. The correct answerটো হৈছে Option B IgA. Question number 25. The processes of attachment of blastocyst to the uterine wall is blastocyst জৰায়ুৰ দেৱালত সংলগ্ন হোৱা প্ৰক্ৰিয়াটোক কি বোলে? Option A fertilization, Option B implantation, Option C cleavage আৰু Option D gastrulation. The correct answerটো হৈছে Option B implantation. Question number 26. The number of chromosomes in a human secondary spermatocyte is মানুহৰ গৌণ স্পাৰ্মাটোচাইটত ক্ৰমোজমৰ সংখ্যা হ'ল Option A 46, Option B 23, Option C 44 আৰু Option D 22. The correct answerটো হৈছে Option B 23. আপোনালোকে SSUHS CEE and GNM নাৰ্ছিঙৰ এন্ট্ৰেন্স এক্সাম দিম বুলি ভাবি আছে নেকি? তেনেহ'লে আপোনালোকে আমাৰ ই-বুক আৰু মক টেষ্ট সিৰিজ লৈ ল'ব পাৰিব। তো CEE ই-বুকত আৰু মক টেষ্ট সিৰিজত 5000তকৈ অধিক MCQ এনসাৰ আছে আৰু GNM নাৰ্ছিঙৰ ই-বুক এণ্ড মক টেষ্ট সিৰিজত 3000তকৈ অধিক MCQ এনসাৰ আছে। তো ইয়াতে আপোনালোকে ইংৰাজী আৰু অসমীয়া দুটা মাধ্যমতে কুৱেশ্যন বিলাক পাব। তো প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ মেমৰি বেছ কুৱেশ্যনো আছে। তো লিমিটেড অফাৰ হয়, অতি শীঘ্ৰে আপোনালোকে লৈ ল'ব। তো এই ই-বুক আৰু মক টেষ্ট সিৰিজে আপোনালোকৰ প্ৰিপাৰেচনটো তীব্ৰ গতিত আগবঢ়াই নিয়াত সহায় কৰিব। আপোনালোকে এই ই-বুক এণ্ড মক টেষ্ট সিৰিজখিনি হোৱাটছএপৰ জৰিয়তে ল'ব পাৰিব আৰু আমাৰ ৱেবছাইটৰ জৰিয়তে ল'ব পাৰিব। লিংক ডেছক্ৰিপশ্যনত দিয়া আছে। অলৰেডি বহুত ষ্টুডেণ্টে এনৰলমেণ্ট হৈ লৈছে। তো আপোনালোকে পলম নকৰি এতিয়াই কণ্টেক্ট কৰক। Question number 27. Which hormone is detected in a pregnancy test? গৰ্ভধাৰণ পৰীক্ষাত কোনটো হৰমন ধৰা পৰে? Option A estrogen, Option B progesterone, Option C HCG, Option D LH. The correct answerটো হৈছে Option C HCG.
Question number 28. The structural and functional unit between developing embryo and maternal body is বিকশিত ভ্ৰূণ আৰু মাতৃৰ শৰীৰৰ মাজৰ গাঁথনিক আৰু কাৰ্যকৰী এককটো কি? অপশ্যন এ umbilical cord, অপশ্যন বি প্লেচেণ্টা, অপশ্যন চি এমনিয়ন, অপশ্যন চি য়ক চেক। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি প্লেচেণ্টা। Question number 19. Which hormone is secreted only during pregnancy? কোনটো হৰমন কেৱল গৰ্ভাৱস্থাতহে নিঃসৰণ হয়? অপশ্যন এ ৰিলেক্সিন, অপশ্যন বি HCG, অপশ্যন চি HPL, অপশ্যন ডি অল অফ দিছ। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন ডি অল অফ দিছ। Question number 30. The embryo with 8 to 16 blastomeres is called? 8 পৰা 16টা ব্লাষ্টমিয়াৰ থকা ভ্ৰূণটোক কি বোলে? অপশ্যন এ ব্লাষ্ট'চিষ্ট, অপশ্যন বি মৰুলা, অপশ্যন চি গেষ্ট্ৰুলা, অপশ্যন ডি জাইগোট। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি মৰুলা। Question number 31. Gastrulation is the process that involves the formation of gastrulation প্ৰক্ৰিয়াত কি গঠন হয়? অপশ্যন এ জাইগোট, অপশ্যন বি ব্লাষ্টুলা, অপশ্যন চি জাৰ্ম লেয়াৰ্ছ, অপশ্যন ডি প্লেচেণ্টা। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি জাৰ্ম লেয়াৰ্ছ। Question number 32. The processes of delivery of the fetus is called? সন্তান জন্ম হোৱা প্ৰক্ৰিয়াটোক কি বোলা হয়? অপশ্যন এ অভুলেশ্যন, অপশ্যন বি পাৰ্চুৰেশ্যন, অপশ্যন চি গেষ্টেশ্যন আৰু অপশ্যন ডি লেক্টেশ্যন। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি পাৰ্চুৰেশ্যন। Question number 33. Which hormone triggers vigorous contraction of the uterus during delivery? প্ৰসৱৰ সময়ত জৰায়ুৰ সংকোচনত কোনটো হৰমনে সহায় কৰে? অপশ্যন এ এষ্ট্ৰজেন, অপশ্যন বি অক্সিটক্সিন, অপশ্যন চি প্ৰজেষ্টেৰন আৰু অপশ্যন ডি ৰিলেক্সিন। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি অক্সিটক্সিন। Question number 34. The average duration of human pregnancy is? মানুহৰ গৰ্ভকালৰ গড় সময়সীমা কিমান? অপশ্যন এ 7 months, অপশ্যন বি 9 months, অপশ্যন চি 10 months আৰু অপশ্যন ডি 8 months। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি 9 months। Question number 35. Non-identical twins are produced when? অভিন্ন নোহোৱা যমজ সন্তান কেতিয়া হয়? অপশ্যন এ 1 egg is fertilized by 2 sperms, অপশ্যন বি 2 eggs are fertilized by 2 sperms, অপশ্যন চি 1 zygote splits into 2, অপশ্যন ডি no fertilization occur। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি 2 eggs are fertilized by 2 sperms। Question number 36. Menopause usually occurs at the age of? ৰজনীবৃত্তি সাধাৰণতে কিমান বয়সত হয়? অপশ্যন এ 12 to 15 years, অপশ্যন বি 25 to 30 years, অপশ্যন চি 45 to 50 years আৰু অপশ্যন ডি 60 to 70 years। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি 45 to 50 years। Question number 37. The part of the fallopian tube closest to the ovary is? ডিম্বাশয়ৰ একেবাৰে ওচৰত থকা ফেলোপিয়ান নলীৰ অংশটো হ'ল? অপশ্যন এ এম্পিউলা, অপশ্যন বি ইথমাছ, অপশ্যন চি ইনফাণ্ডিবিউলাম, অপশ্যন ডি চাৰ্ভিক্স। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি ইনফাণ্ডিবিউলাম। Question number 38. Spermatogenesis is the transformation of spermatogenesis কিহৰ ৰূপান্তৰণ? অপশ্যন এ spermatogonia into primary spermatocytes, অপশ্যন বি spermatides into spermatozoa, অপশ্যন চি spermatogonia into sperms, অপশ্যন ডি secondary spermatocytes into spermatides। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি spermatides into spermatozoa। Question number 39. The signals for parturition originate from? প্ৰসৱৰ সংকেত ক'ৰ পৰা আহে? অপশ্যন এ fully developed fetus, অপশ্যন বি প্লেচেণ্টা, অপশ্যন চি both A and B আৰু অপশ্যন ডি pituitary gland। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি both A and B। Question number 40. How many secondary spermatocytes are required to form 400 spermatozoa? 400টা শুক্ৰাণু গঠন হ'বলৈ কিমানটা গৌণ স্পাৰ্মাটোচাইটৰ প্ৰয়োজন? অপশ্যন এ 100, অপশ্যন বি 200, অপশ্যন চি 400 আৰু অপশ্যন ডি 800। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন বি 200। Question number 41. How many oocytes are required to form 100 ova? 100টা ডিম্বাণু গঠন কৰিবলৈ কিমানটা ডিম্বকোষৰ প্ৰয়োজন? অপশ্যন এ 100, অপশ্যন বি 200, অপশ্যন চি 400 and অপশ্যন ডি 50। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন এ 100। Question number 42. Secretion of which gland helps in the lubrication of the penis? কোনটো গ্ৰন্থিৰ নিঃসৰণে লিংগ পিছল কৰাত সহায় কৰে? অপশ্যন এ prostate, অপশ্যন বি seminal vesicle, অপশ্যন চি bulbourethral gland, অপশ্যন ডি pancreas। কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন চি bulbourethral gland।
Question number 43. Which layer of the blastocyst gives rise to the embryo? Blastocystor কোনটো স্তৰৰ পৰা ভ্ৰূণ গঠন হয়? Option A. Trophoblast. Option B. Inner cell mass. Option C. Amnion. Option D. Chorion. Correct answer to হৈছে option B. Inner cell mass. Question number 44. The fluid filled cavity in a Graafian follicle is called. Graafian follicle ভিতৰত থকা তৰলপূৰ্ণ গহ্বৰটোক কি বোলে? Option A. Antrum. Option B. Blastocele. Option C. Archenteron. Option D. Xylem. Correct answer to হৈছে option A. Antrum. Question number 45. Heart formation is the fetus occurs after ভ্ৰূণৰ হৃদযন্ত্ৰ কেতিয়া গঠন হয়? Option A. 1 month of pregnancy. Option B. 2 months of pregnancy. Option C. 3 months of pregnancy. আৰু option D. 6 months of pregnancy. Correct answer to হৈছে option A. 1 month of pregnancy. Question number 46. Fetal ejection reflex causes the release of ভ্ৰূণ বহিষ্কাৰ প্ৰতিবৰ্ত ক্ৰিয়াই কিহৰ নিঃসৰণ ঘটায়? Option A. Prolactin. Option B. Oxytocin. Option C. HCG. আৰু option D. Relaxin. Correct answer to হৈছে option B. Oxytocin. Question number 47. Semen is a mixture of শুক্ৰ কিহৰ মিশ্ৰণ? Option A. Sperms only. Option B. Sperms and seminal plasma. Option C. Seminal plasma and blood. আৰু option D. Sperms and urine. The correct answer to হৈছে option B. Sperms and seminal plasma. Question number 48. The phase of menstrual cycle that lasts for 3 to 5 days is ঋতুচক্ৰৰ যিটো দশাত 3 পৰা 5 দিনলৈ থাকে তাক কি বোলে? Option A. Follicular phase. Option B. Menstrual phase. Option C. Luteal phase. আৰু option D. Ovulatory phase. The correct answer to হৈছে option B. Menstrual phase. Question number 49. Which organ is formed by the ectoderm? Ectodermৰ পৰা কোনটো অংগ গঠন হয়? Option A. Brain and nervous system. Option B. Muscles. Option C. Liver. আৰু option D. Heart. The correct answer to হৈছে option A. Brain and nervous system. Question number 50. The cells that synthesize and secrete testicular hormones are শুক্ৰাশয়ৰ হৰমন সংশ্লেষণ আৰু নিঃসৰণ কৰা কোষবোৰ হ'ল Option A. Sertoli cells. Option B. Leydig cells. Option C. Spermatogonia. আৰু option D. Plasma cells. The correct answer to হৈছে option B. Leydig cells. তো আজি আমি এই ভিডিঅ'টোত 50টা কুৱেশ্যন আলোচনা কৰিলোঁ। বাকী পাৰ্টবোৰ যদি আপোনালোকে নাই চোৱা তেন্তে প্লে'লিষ্টত গৈ চাব পাৰিব। ধন্যবাদ।